là được. Kìa, gãy. Ui, cái thằng. Đấy. Đi toạch. Rất thơm rồi. Thơm thì ăn. Thơm thì mình anh nhiều. Hai semuanya. Saat di tengah hutan, dua orang pria malah alami kejadian yang bikin kaget. Pasalnya saat di tengah hutan, dua pria itu tampak mendengar suara aneh dari dalam pohon mati. Karena curiga dan penasaran, seorang pria lantas melihatnya dari dekat di antara celah pohon mati itu. Dan ketika diintip dari celah pohon, pria itu malah melihat beberapa ekor ular yang bersarang di dalamnya. Melihat beberapa ular di dalamnya, pria itu lantas membuka batang pohon mati dengan sebuah golok. Dan ternyata, beberapa ular kobra tampak bersarang di dalam pohon mati itu. Sontak aja, dua pria itu tampak kaget melihat beberapa kobra bersarang di pohon mati. Rekaman kejadian ini lantas viral di berbagai media sosial. Menanggapi kejadian itu, ada beberapa orang yang berkomentar pernah nemuin telur ular di dalam batang pohon. Ôi thôi rồi. Hả? Đây này. Nó ở trong này. Ui. À, Đây này. Đây. Ôi, Thêm con nữa rồi. đâu đây. Kìa, ui giời ơi, nó nằm trong này. Ui này. Ơi. Cái gì? Ôi, Ôi thôi kiếm mẹ rồi, kiếm rồi. là phải 3 con. Là phải 3 con. Không phải 3 con. Ui giời. Nhìn nó Ui là này. vẫn đấu này. Ui. Selain kejadian itu, momen yang hampir sama juga sempat dialami warga di India. Pasalnya saat hendak pakai motor, seorang pria malah mendengar suara desisan aneh dari dalam motor. Karena curiga ada ular di motornya, pria itu lantas memanggil seorang pawang ular. Dan benar aja, seekor ular kobra tampak sembunyi di dalam bodi motor pria itu. Sontak aja, warga sekampung tampak geger melihat ular kobra itu nongol dari dalam motor. Untung aja, pawang ular sigap menangkap ular kobra itu dengan menggunakan sebuah galon. Gak cuma itu aja, momen yang hampir sama juga sempat terjadi di Indonesia. Dalam videonya yang viral, seorang mekanik tampak membongkar motor saat di bengkel. Tapi saat membongkar motor, mekanik itu malah kaget dan menjerit saat melihat ular di dalam motor. Karena gak ada yang berani, seorang emak-emak akhirnya turun tangan dan berusaha nangkap ular itu. Hanya dengan tangan kosong, si emak berhasil nangkap ular itu yang sembunyi di dalam mesin. Aksi si emak sempat terekam kamera hingga bikin geger dunia persilatan. Mengejutkan banget ya. Selain di dalam pohon, ular juga bisa bersarang di dalam motor ya. Gimana nih pendapat kalian? Ada yang punya pengalaman semacam itu?